Sembayang aku nginget Kam, gedang berngi kukuri Kam, sabap Kam si nampati aku. O Dibata, tedeh-tedehku Kam. Enggo me sikapkenndu kam kalimbubu kami, ntah kami anak berundu nikapkenca. Ia, ai erti maka tisi kal ma bage. Ia, kalimbubu. Ia, ai bagenda. Ai kuakap Areh nina anak beruta i bas pedalin peradaten. Enda pepagi dahndu tudung nandeta enggo minda sisikapken. Ntah enggo kin isikapkenna pe. Bage me nina anak beruta. Bage pe kerna bulang-bulang bapanta ndube. Enda gua nge ninta enda. Kita lebe. Enggo me sikap bas kita tah anak beruta kari ngaturkenca. Bagua kira-kira. Ia, jadi, man kam anak beru kami, malem nge ate kami. Sebab enggo kupiken sikapken nande kami. Nandangi kalimbubu terus ku puang. Iya, kalimbubu. Bage pe kerna bulang-bulang bapa kami ndube, enggo sikapken kami kerina. Iya, bujur kalimbubu kami. Iya. Maliala mergana kam biak senina. Hanya i bas erpagi-pagi pagi, enduskenndu nandangi kami anak berundu, si enggo kin sikapken kami, gelahna apa sikap kami pagi anak berundu, sope langa pagi sehken nandangi kalimbubu, bage pe puang kalimbubu si mada dareh. Banci. Iya, seterusna erpenggurun kami nandangi kam kalimbubu kami. Kerna ingan mami. Oh. I ja nge enda pagi inganna janah uga nge enda bentukna kalimbubu. Oh. Ia, man bandu kam sembiak kami. Tuhu payo ndai, suara enda enggo me kita ercakap. Me bage. Kerna ingan nandeta enda enggo me enda sikap. Janah tukangna ka pe enggo me enda lit. Me bage kin. Ia. Ai man bandu kam anak beru kami, labo kami la tek nganan kam. Iya, kalimbubu. Labo makana enggo ka aturken kalimbubu kami ka pe masalah kuburna pagi enda. Enggo sikap on nande kami, sope langa iberkap bas paksa sekalenda. Jadi inganna enggo sikap, tukangna pe enggo iaturken kami. Iya, bujur ninta bas anak gelar anak beru, bage ma, iya. Bujur, enggo kerna sikapkenndu. Iya, seterusna erpenggurun kami nandangi kam kalimbubu kami. Iya. I bas pagi enda acara cawir metua. Kerna kade-kade pagi si tenahken kerna si mesengna. Kira-kira, malana perlu orati kam kami anak beru kami, kalimbubu kami. Kami anak beru ndai nyikapkenca, ma enggo kam tek kalimbubu. Ai enggo kami tek nandangi kam, kam anak beru kami. Iya, bujur, reh nina kalimbubuta kerna si mesengna, i bas mulai pagi erpagi-pagi, seh ngasa kerabenna, cigerna, kita anak beru nyikapkenca hanya pemindon kalimbubuta. Kerina pagi kade-kade man makana mulih. Ma enggo sikap ninta ma. Iya, enggo sikap pagi ban kami kalimbubu kami. Iya. I ja pagi lebih kurangna ajarindu kami. Seterusna erpenggurun kami nandangi kam kalimbubu kami. I bas pagi nge enda, itaruhken kerna mami ku ingan pengadi-ngadinna. Iya. Semalna piga-piga i bas kutanta enda pagi ka nge enda ngapur bunga. Bage gia, orati kami kam kalimbubu kami, uga kin kerna sura-surandu la teh kami pagi pesikapsa. Oh, kerna ngambur bunga ma bage? Payau kalimbubu. Iya, enda uga nge enda ninta. Adi dahndu bas kutanta enda, oe. Kuakap bage saja ma bage, gelah anak beruta pe la repot kali ia. Oe, jadi bagenda. Man bandu kam anak beru kami, bage pagi dung kerna acara gereja, ras je kam pagi kita ngambur bunga. Iya. Maka sikapkenndu pagi. Iya, gua ninta, ma enggo me sikap ma. Pagi ka nge enda taruhken kerna mami ku ingan pengadi-ngadinna, pagi nge enda ka seterusna lanjutken kerna ngambur bunga. Iya, enggo sikap pagi ban kami kalimbubu kami. Iya, janah erpenggurun kami nandangi kam kalimbubu kami. Iya. I bas wari pagi nge enda, kerna mami itaruhken. Enggo me lit kam erkata nandangi rukun gereja, GBKP jam piga pagi endesken kami ma. Oi. Iya, bage saja man kam anak beru kami. Iya, bujur. Man bandu kam runggun gereja GBKP ketua-tua lah, ntah pertua diaken kami, ntah pendeta kami lit kami je. Arah ja kam ndai pertua kami. Jam piga nge enda pagi endesken kami nandangi kam runggun gereja bagi perarihen kami. Pagi ka nge enda acara kerna ngambur bunga. Lebe BPMR, apai kita si hadir bas paksa enda? Jam 4 e, enggo banci sehkenndu man kami runggun gereja. Bagenda me semal usur ban tengah-tengah kutanta enda, bujur. Jam 4 pagi enggo siendesken ban runggun gereja nina. Iya. Ajar-ajarindu pagi kami kalimbubu, gelah terbeluh pagi kami ngaturkenca. Akap kami, gelahna pagi sesuai ras pemindon pertuata. Bas runggun gereja jam 4 enggo pagi siendesken. Ia kalimbubu kami, sope langa sidahi kerna kalimbubu si mara dareh bage pe puang. Kerna nuriken sura-surandu, ala kai denga akapndu tading si lupa kami, anak berundu ajarindu kami kalimbubu. Si terus engka percakapen. Bage, sebab lala denga nge si mencakapenken. Ia kalimbubu kami, bujur. Endu dage nandangi kalimbubuta. Uga kin kerna amanah rikutken sura-surata. Bage ia, amanah rikut sura-sura. Turikenndu. Kami ras rikut pe sura-sura kami, maka i ja pagi aku ngobah ngelok, esehkenndulah pagi tare-tare iluh, gelah ula pagi sempat iluh mamandu ntah pe impalndu mambur ku taneh nina ndube. Jadi lit kap kami perpayona mama, maka labo terjeng sapu-sapu iluh saja enda. Enda gelarna maneh-maneh. E maka uis bekasna ndube, enda babandu nge enda mulih. Bagem ndube sura-sura kami ras amanah nande kami. Jadi i bas enda isungkun kami uga kerna keriahen ukurndu, enda ngerana kam alu enda. Na berkat turang kami beru Ginting, ipedalanndu atendu maneh-manehna nandangi kami kalimbubundu Manik mergana, me bage. Adi sungkunndu keriahen ukur kami, meriah la meriah ukur kami, tapi berkat turang kami bage ka kin semestina adat, e makana meriah nge enda ukur kami ngalokenca pagi. Sura-sura nande ndube sope langa berkat, enda dua enda pedalanna maneh-maneh. Bage sura-surana nina, gelahna pagi daten kerina turangku ras permenku kerina nina. Maka sada pagi si Namorambe ras Kuta Tualah sada ia, jadi kam ka sada mama kami. Enda uga nindu. Situhuna bagenda ia sada man bandu kam bebere kami. Adi kerna kelawesen turang kami, kami enda Manik e sada. Situhuna min alah ulun tiada adat. Sada nge situhuna berekenndu maneh-maneh man kami. Enda dua nindu. Cuba kam arih-arih ras turang kami beru Ginting, anak Singuda, uga nina, arih kam ras. Sada nge enda maneh-maneh, tapi tenah kaka tengah, pedalanndu, pedalan pagi maneh-maneh kuai ban Ginting mergana, tapi pedalan ka pagi ban turang sentengah, bage nina kaka tengah turang, e maka la kami pang nimbaksa pedalan kami katana e turang. Bage sitik ola. Ula bandu maneh-maneh man kami. Peseh tudung turang kami beru Ginting nindu man kami. Maneh-maneh e sada, tapi amanah e ula kataken maneh-maneh. Ibereken tudung e pagi ban mama tengahndu bage nindu man kami arah bebere kami, gelah pang kami ngalokenca. Bage ning kami turang, bage ndube tenah beru Ginting na sintengah bapangku. Sada pagi man Manik mergana, si Namorambe ras si Kuta Tualah turang. Sada man turang si La lit bedana Tuan Is, la lit bedana Toke. Maka ulana simbak turang. Bekas kata nande Ginting nang sintengah tenahna man ka. Iya, bujur kalimbubu kami. Enda kami kali anak berundu, Manik mergana. I ja ndai anak beru menterindu erpenungkunen kerna keriahen. Anak keriahen ningen labo siakap kami meriah. Saja bage kin arusna kalak kita kalak Karo. E maka ialoken kami me enda alu meriah ukur, e maka ban paksa enda pe erpenungkunen kami man bandu kalimbubu kami puang bas Maliali enda. Enda pe isungkun kami kerna keriahenndu, e maka uga nindu. Man kita si i jenda uga ninta, Kak? Sialoken. Iya, man kam anak beru kami Ginting Manik mergana. Adi sungkun keriahen ukur labo enda meriah ukur kami, sebab kita enda erceda ate. Saja bage ka adatna bas kita kalak Karo, harus ka nge enda ipedalan. Jadi i jenda kami kalimbubundu, enggo ersada arih kami, maka enda ialoken kami. Bujur. Mbue bujur man bandu kalimbubu kami. E me kerna perdalin peradaten enggo me enda itorosi kami bas Ginting Manik mergana nari. E maka nginget kam kalimbubu kami, labo akap kami lit bedana ras kalimbubu bapa kami ndube, e me kalimbubu Benna bas jabu kami Meliala mergana. E maka bagi kuan-kuan kalak Karo peratah-ratahi bulung si enggo melus. Seri kel ate kami kelengna kam kerina kalimbubu kami. Maka bas paksa enda kalimbubu kami Tarigan mergana, sue ras amanah nandai tengah, maka ipedalin kami enda kerna manah-manah bapa tengah, nandangi kam kerina kalimbubu kami Tarigan mergana. Maka bas si enda ate kami meriah min ukurndu, i bas kerna kami mpedalin kerna tare-tare iluh bapa kami ndube nandangi kam kalimbubu kami. Ate kami arih-arih kam kerina kalimbubu kami Tarigan mergana. Sadalah ke min katandu, meriahlah min ukurndu. Bagenda me sura-sura kami anak berundu Meliala mergana. Terlebih nungkun ate kami man bandu anak beru kami. Iya, kalimbubu. Karena teman kami sedalanen. Iya, Benna Tua, enda Barus mergana. Enda temanndu sedalanen. Ya, man bandu kam teman kami sedalanen bas jabu kalimbubu tua, uga nge nindu. Kerna penungkun anak beruta. Adi soal keriahen ukur ningen situhuna kami pe kalimbubu tua, kalimbubu Benna, labo min ate kami, labo min lit ukur kami meriah kerna kelawesen bibi enda. Seh kal nge ate kami morahna i bas kelawesen bibi enda. Tapi adi erpenungkunen kal anak beru kami, kai si sura-surakenndu e ialoken kami, kami kalimbubu tua, bage ngenca kuakap jawab bas kami, bage me ia. Iya, bujur kalimbubu kami. Iya, kam Tarigan mergana sembuyakndu kerna Benna Tua. Enggo me enda banci ialoken kami nina, uga nindu. Adi kuinget pe marenda bengkila enggo lawes, kami enggo nge ngalo. Iya, payau kalimbubu kami Tarigan mergana Barus mergana. Ndube, waktu erdemu Meliala mergana ras beru Ginting Manik enggo alokenndu marenda beru Ginting Manik enda beru Tarigan, beru Barus tengah jabundu. Jadi sesuai dengan amanah nande kami. Kune pagi aku nehken padan man Dibata, anakku. Aku marenda enggo beru Tariganken, beru Barusken i tengah jabu Meliala mergana. Iperatahi ka bulung-bulung si enggo melus, sehkenndu mulihi kerna bulang-bulang bapandu. Gelahna i bas toto pasu-pasu kalimbubu Dibata idah ersada kal pagi pertendinku i taneh Dibata, bage me nina nande kami beru Ginting Manik, beru Tarigan, tengah jabundu, beru Barus, tengah jabandu puang. Mbaim sura-sura kami makana peratahi kami bulung-bulung si nggo melus. Tek kami bas toto pasu-pasundu, seh pertendin nande kami ras bapa kami ersada taneh tinepana, sehat mejuah-juah kami kerina tadingkenna. Uga nindu kalimbubu kami. Sekalenda erpenukur kami man bandu anak beru kami melala. I bas sura-sura ndai, mela labo enda tanda pinang nirang. Lang kalimbubu kami enda sebagai pengerakut. Lanai rumah kerna nande kami beru Ginting Manik, beru Tarigan, tengah jabundu. Enda sebagai pengerakut nterem Meliala mergana ras beru Meliala tadingkenna i rumah. I bas kami ngalo e kerna anak berundu, meseh nge, meseh nge pagi ban bana. Ia kalimbubu kami dirindu enggo cawir metua. Erdalan enda ku das, erdalan ku teruh, bage me sura-sura kalimbubu kami Meliala mergana. Adi bage nge nindu ya, adi kerna meriah, labo min ukur kami meriah, ya. Karna bage kal adat ya, kami pe Tarigan mergana meriah nge ukur kami. Iya, bujur kalimbubu kami Tarigan mergana, Barus mergana i bas ersada arihndu. Ya, seterusna kalimbubu kami. Ajarindu kami anak berundu uga kin semalna. Iya. Adi kuakap engkam anak beru kami yang kandung e. Kami kadang-kadang ban ceda kal ate kami lanai bo inget kami kami, iya, bage ia. Bujur kalimbubu kami ajarindu embarindu kami kari i ja salah lepak kami. Banci. I bas berngi enda kari kalimbubu kami dung kita ngerunggu. E maka seterusken kari lakon erjaga-jaga. Iya. Ibenai kari bas runggun gereja GBKP, iya, nari. Dung kari si la gia madat kal kari kalimbubu torosi kami kam. I bas kam teran sukut sepemeren sipareber sepengalon, bage pe nandangi kalimbubu terus ku puang, ras me kita kari jaga-jaga tawa tangis nge enda kita teh. Enggo cawir metua kerna mami kami beru Ginting Manik. Iya. Dung kari si makana terusken kami acara anak kuta runggun gereja, kami kari anak beru nutupsa i bas acara berngi enda. Kai nari aku nduban tambahan kai ban kurangan kalimbubu. Ya, gua ninta. Oh, sitik kal bagenda. Ya, kalimbubu. Man kam, anak beru kami. Gelah teh kami ka pagi ersikap ate kami. Kerna acara e pepagi reh dai nina runggun gereja jam 4 nina. Payau kalimbubu kami. Gelah pas ka kari ula ndohsa kari lewat, nah. Gelah terbeluh kam, kami kari ngatakenca nandangi kalimbubu kami terus puang gelah lampas ka pagi reh. Ma bage? Payau kalimbubu kami. Saja ngenca ate kami kerna acara si pepagi. Gelah lit ban pandang-pandangen kalimbubu terus ku puang. Uga nge enda kira-kira. I bas wari si pepagi, payau katandu kam kalimbubu kami biak senina ipedasen kam pagi reh daripada kami erlebuh anak berundu. Payau. Iya. Enda pagi acara cawir metua. Jadi ban bandu kam pagi impal kami, bage pe ras turangku kami, Meliala mergana, ersikap kam pagi. Ya. Jam 7 pagi enggo sikap ban kami pengukati i bas balai desa enda. Dung kam pagi ngukati, ersikap kam si ersikap, adi banci min pagi, jam 9 enggo benaken kami kam acara erpoto. Iya. Dung kam pagi poto-poto janah ngucapken kata selamat jalan, sura-sura kami anak berundu. Ipaluken kami pagi gendang, gendang persadaan tandana kami anak berundu, erjaga-jaga i bas berngi si sendah, je pagi endesken kami kerna utang, batang nandangi kam, je pagi maka terusken kami acara. Iya. Dung kam pagi endesken kami kerna batang, je kam bereken kata pengalo-ngalo nandangi kalimbubu ras kade-kade kerina si tenahken i bas tenah la erpudun kerna mami kami beru Ginting Manik. Iya. Sekali pajek ceder kam pagi kalimbubu kami ras biak senina sepemeren separeban sepengalonndu, pegancih-gancih kam pagi erbelas. Iya. Dung kam pagi erbelas e makana sidahi sekali nari kalimbubu si mada dareh, baik erkondangken mami, baik erkondangken mama. Terus ku puang kalimbubu kerna nuriken sura-surandu, sada pagi arihta ras kalimbubu terus ku puang. Sipaluken pagi gendang pajek cinder nge enda kalimbubu terus ku puang, je pagi siendesken kerna utang peradaten. Iya. Dung pagi si ngoge-ngoge. Nen kami pagi situasi waktu. Amin agia iluh i bas mata kalimbubu kami, sura-sura kami, jam 1 min pagi enggo kita man. Oh, iya. Adi la pagi terkejar ku kalimbubu terus ku puang, selipken kami pagi anak kuta, bage pe ras runggun gereja teman sejawatndu. Lah man pagi siterusken acara. Uga nindu kam kalimbubu kami. Ya, jadi man banta lebe sukut Milala mergana. Enggo ditangkas kerna acara si pepagi, si aturken anak beruta. Mengom siakap payo me bagi kin. Ya, si asa turikenndu akap kami enggo mejile, enggo ka kami payo, ban kam anak beru kami. Iya, e bujur kalimbubu kami. Bujur i bas kesempaten enda. I jenda kami ngerana man bandu keluarga, bere-bere kami, ning kami sekali, i bas kelawesen Ka Tengah. Beginilah hidup memang, mari, tapi kembali kepada pemiliknya. Enda Ka Tengah enda mulihi ku pangkuan Dibata. Endam kita manusia, bahwasana kita memang hanya terbuat dari tanah liat. Kodratta emkapken kita terbuat dari tanah liat yang dibentuk oleh Tuhan menjadi hidup sebagai manusia. E makana, i jenda nari kam nterem bere-bere kami ras kempu kerina si nusur i bas Ka Tengah enda, Malem ateta, beginilah hidup, Ka Tengah, kembali kepada pemiliknya. E makana ning kami, kita enda terbuat dari tanah liat, kembali ka jadi abu. Bahwasana memang labo kai kel pe kita enda, labo kai kel pe kita enda, kai pe lang. Adina tek nina retak. Bage me ia, tapi perlu si pegang, si inget bahwa pertendin nggeluh. Em si datken arah Tuhan Dibatata, erta-erta pertendin la mate, tetap nggeluh ia. Jadi man kam keluarga enda hanya kula nge kembali jadi abu. Erta-erta pertendin, pertendin Ka Tengah enda kembali kepada Tuhan dan tetap hidup ia. Tetap ia hidup. E maka, rindu bisa rindu. Tedeh ate enda, tedeh ate. Lebuh saja. Karena kita tahu saat ini Iting enggo ras Dibata. Pertendinna nggeluh, nakku, ras Tuhan. Ya, menggung tehndu kami pe uga. Jadi, mbere kata pengapul pe bage ngenca ban kami maba kegeluhen enda. E kami peseh kami man bandu kam pe, nakku, man enda, ya, tertujuken kami kal man bandu ban kam lalap ras Iting enda bage. E makana sehat kam. Bage nina Iting e, lanjutkanlah kehidupanndu, raihlah kehidupanndu, cita-citandu, sukseslah kam i bas kegeluhenndu, bage pe erkiniteken man Dibatanta. Tetap bujur sikataken man Tuhan Dibata, sebab arah lias ras perkuah ateNa, banci denga kita pulung i bas jambur enda amin iluh gia i bas mata. Bas paksa enda kami bas gelar PJJ Betlehem ngataken man bandu keluarga, gelahna kam tetap megegeh, aminna orang tuata pe enggo lawes nadingken kita. Jadi adina kerna kelawesen ningen tentuna enda megogo ras aru ateta. Tapi i bas paksa enda ibuat kami i bas 1 Petrus 5 ayat 7 nina, "Ampekenlah kerina kearun atendu man Dibata, sebab Ia kap si mperdiateken kam." Jadi arah ayat enda banci sieteh makana kerina kearun ateta e Tuhan nge si mbereken serpang pulahna. Jadi tek kami, keluarga Iting enda, khususna keluarga Maliala, tentuna kam enda kalak si erkiniteken. Jadi i bas kam paksa kegogon, i bas iluh gia, i bas mata, i bas paksa genduari, tek kami makana tetap kami ndo gegeh man Tuhan, gelahna bereken Tuhan pengapul si tuhu-tuhu. nandangi kam kerina keluarga besar Meliala mergana. Gelahna min teridah i bas kam kerina. Uga mbarenda sanga iting enda nggeluh denga. Perjuangenna guna kam kerina. Seh itadingkenna pe kita kerina, la pernah gulut ukurndu ibahanna. Ermeriah ukur kam kerina, idah kami pe ersada arihndu kerina. Enggo ndekah iting enda sakit. Tapi la pernah begi kami sada persoalen. Erdandanken kita pe ndeher kang jabunta ras. Enda me sada kemalemen ate. Icidahkenndu nandangi orang tua, anak si dilaki bage pe anak si diberu. E maka ning kami, sedekah enda ia tutus ngikuti kegiatan Saitun. Kenca enggo sakit lanai. La dengan jangka waktu kentisik. La ia pernah mengeluh. La pernah lit ranan si la pas si bahanna. E maka man bandu, anak kami, permen enda. Di antara kerina kal anak iting e, kam me si merasa kehilangenna kal. Adi sedekah enda, waktu man, waktu ridi, waktu kai segala kerina enggo iaturkenndu. Tinggal kenangen, nakku. Lit pagi pasu-pasu ibereken Dibata man bandu. Janah man bandu keluarga kerina. Marilah perdiateken permen kami si enda-enda. Janah permen kami pe nterem, mari perdiateken. Tah ku ja gia pagi kam lawes, nakku, bahanlah bagi enggo ibahanndu nandangi iting enda, nandangi keluarga si debanna. Gelar Mamre, pertama lebe, tetap kita ngataken bujur man Tuhan, aminna gia iluh i bas mata, i bas ngadep-ngadep kaka beru Ginting enda. Jadi, pertama lebe kami tujuken ngerana ban kam kerina keluarga besar Sembiring Milala. I jenda nandai kekelengenta i tengah jabu enggo ngadap man Dibata. Tapi tek kami, kam kerina emkap kalak si erkiniteken man Tuhan. Enda kerina mungkin terterimandu, sebab tehndu nge adi kita nggeluh uga pe mulih kang ku Tuhan. Terkhusus man kam senina kami Mamre, Bapak Bokner, erbage pe Bokner. Kita rusur, Bapak Barkah. Iban kam senina kami Mamre. Jadi, susur, kita pe bas PA Mamre, siban nge enda usur totota, sebab dekah me enda Tinting enda, nande Ginting enda magin. Sitotoken nge enda rusur gelah ia lampas sehat. Tapi enda kita terjeng toto ngenca sisehken man Tuhan, tapi enda sura-sura Dibata. Ia enggo ras Tuhan. Jadi sirelaken, gelahna ia pe enggo malem ras meriah ukurna ras Tuhan. Jadi ban kam pe kerina, ban kam keluarga, ya, nandai David, kam enggo Saitun, adina kam pe sehat duana i bas penandaiken kaka beru Ginting enda. Jadi sitik nari ning kami ban kam kempu kami enda. Sebab teh kami nge enda pengidah kami uga perbahanenndu ban nini itingndu enda sedekah enda. Ai lanai bo idah kami ubahna bandu bagi nandendu sendiri ai. Enca lanai kin rumah nandai, Beru Tarigan marenda, enggo endam kirandu nandaindu. Idah kami, kuja pe ia ibaba-babandu. Ku gereja, ras kena dalan tiap keraben, gelahna meriah, sehat iting kuai atendu. Tapi enda, i bas kelawesen itingndu e, irelakenndu ya, Empu, ya. Ula ka kari jadi andungndu ka tiap wari. Pindo gegeh man Tuhan. Apai kam si ngkelengi nande bapandu, ipegedang Tuhan umurndu, berekenNa bandu kesehatan ras kejuah-juahen. Jadi kami pe ertoto, enca lawes iting enda, kam pe sehat mejuah-juah, seh kerina bagi sura-surandu kari. Jadi man kam kerina keluarga, kami ertoto Moria kerina, gelahna kam lampas terapul, sehat mejuah-juah kerina itadingken nini beru Ginting enda. Kalimbubu kami, Malala mergana, i bas lakon erjaga-jaga enda seh me enda paksana lakonndu kam kalimbubu kami. Sekali pajek cinder kam kalimbubu kami Malala mergana ras sembuyakndu, sepemeren, siparibanen, sepengalon bage pe ras biak seninandu. Awir metua nge enda mami beru Ginting Manik. I bas kronologis pagi saja kap kami ibelaskenndu. Jadi, pegancih-gancih kam kalimbubu kami kari erbelas. Hei kam lebe kalimbubu kami, kam lebe Malala mergana mbenakenca, apai lebe kam si erbelas. bas kami nari. Belangen nge kepe dalanta sira. Asa dalanta jumpa. Enggo malem pagi atendu. Natap kami enggo tadingkenndu. Bene me kami bibi tengah. Lanai menda pagi andaramen. Bagi belo la ertangke ikut ngekena bas kepiten. Tading bibi tengah bas beligan. Adi la menda lit perjumpan enda. Ntah labo menda lit kesirangen enda. Ban kai ndube jumpa adi sirang kita gundari bibi di tengahku. Bene me kami nande Ginting. Lanai menda pagi andaramen. Bagi belo la ertangke ikut ngekena bas kepiten. Tading bibi tengah bas beligan. Aku erdalan nande Iting ndarami ge na Iting si la enggo nembeh. Uda gia wari e pe kutahanken Iting gelah jumpa ras kena. Las pe wari e bibi tengah, la kuakap mo ku. Gelah jumpa ras kena turang enggo ateku malang. Ben pe wari e ndabuh ku gelah na Itingku. Ersora sue-sue kuakap sorandu.